Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ December ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 14, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 14. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ paw la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ, ngaˬ paw la tuˬ yoˬ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a leh paw la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo paw la leh, hpehꞈ chehˇ ve a shiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le, ngaˬ hui hk'e le maˇ heˆ. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve suhˍ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3:15 awˬ hk'aw lo vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha hkeu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh, nawˬ hui lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, yaˇ miˇ ma ve yaˇ lehˬ, nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ ma ve yaˇ k'o yaˇ miˇ ma geh paw la ve naˉ, k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1:16, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:30 leh 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Maˍriˆ geh paw la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ k'o yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ paˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ aꞈ htaꞈ tanˬ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma geh paw la ve yaˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ, dawˆ nehˆ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ, te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma geh paw la leh awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ naꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ, nyi ma sha jaˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw paw la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16, ka tiꞈ shaˉ caˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, laiˉ g'aˇ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ ceh k'oˆ ve a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 ka nehˉ 10, Yaˍkoˆ bon naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve, Yuˇdaꞈ geh lo uˉ peunˍ tuˬ ve juˇ fuiˍ taˍ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laꞈ shawnˍ yuˬ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ cawˬ kaꞈ, 12 ceuˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ Yaˍkoˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ htaꞈ uˉ peunˍ ve juˇ fuiˍ taˍ nawˬ geh cawˬ tuˬ ve, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'aw Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a hk'awꞈ ceh tiˉ cawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Taˇ hawˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve laˇ caˬ shiˉ tehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ ve awˬ geu hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, g'a peuˬ. Hk'e te leh, liꞈ oˇ ve htaꞈ kaꞈ yiˉ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Daˍviˆ ve awˬ geu tehꞈ k'oˆ ve laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka nehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Nawˬ suh ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ nawꞈ puˍ teˇ hpaˍ geh tuˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ te tcuh leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve, nawˬ suh peuˬ kaꞈ, nawˬ yaˇ Sawˉlaꞈmonˍ suh kaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve jawˇmawˇ awˬ hk'eun hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 42 maˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, Daˍviˆ ve chehˇ kuiˬ Behˍlehˍhehnˍ hk'aˆ lo tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ. Nawˬ jawˇmawˇ oˇ ve co co taiˍ taiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ ve yaˇ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ca paw la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo paw la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yoˇsehꞈ geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 18 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Maˍriˆ lehˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ ka tiꞈ te ve yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ maˇ heuˆ sheˍ, teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ, maˇ chehˇ sheˍ hk'e kaꞈ yaˇ hu la ve. Htaꞈ ma pa taw le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw Maˍriˆ yaˇ hu la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ hu, yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chaw yaˇ hu maˇ g'a. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ geh maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ geh k'oˆ pa taw, yaˇ miˇ haˉ geh yaˇ hu g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ tcuh leh paw la tcuh ve, chi hk'e te biˇ taˍ ve, G'uiˬsha te biˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve hk'e le, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a meh piˇ ve yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˇ ma. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a paw la tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve le. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ miˇ ma ve, yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a g'a hpehꞈ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw hk'a g'a hpehꞈ tuˬ ve, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun g'a hpehꞈ tuˬ ve, awˬ ti k'o kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ ve, paw la shehˍ hpaˇ awˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ k'o Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ a ve hk'e le. Awˬ tehˬ neh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la chi htaꞈ biˇ la tcuh laˇ ve g'a htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaˍ venˇbaˆ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ g'a taˍ leh gu taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chiˇ baˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Hpehˇ baˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te laˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nyi leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ leuˉ leh a tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ leh ve awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ te biˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas k'oˆ ve December ha pa awˬ hk'aw lo leh Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hk'a peu-eˬ te biˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ vawˆ ciˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le k'awꞈ g'aꞈ te leh te biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ a. Chi pa taw, ngaˬ hui chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ ha lehˬ k'a ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te biˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui shaˉ naˉ taˆ ve caꞈ yehˬ k'ai leh kanˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te leh yaꞈ nyi lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ maˇ-oˬ ve lehˬ, ngaˬ hui kanˉ maˇ te g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ pon miˇ yaˇ geh teˇ geh chehˇ ve, yehˬ hk'aw kanˉ te ve, ngaˬ hui ti mi heh hkoˇ k'ai ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ k'ai ve, shaˍ bawˆ ve, ngaˇ hkaˆ-e ve, ngaˇ biˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, tcuh hk'aw lo k'ai ve, mawˇ vuiˬ ve, guiˇ toˇ kuiˬ lo k'ai leh ca guiˇ toˇ-e ve htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ-oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ leh, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkawꞈ nyi te cawˇ ve kanˉ g'a te tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ maˇ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e shehˍ hpaˇ shehˍ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ ceh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ tuˬ daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ g'a te tuˬ naˬ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ pawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon gu hehˇ g'a ve bon kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e biˇ lawꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve suhˍ ve ehˍ, vaꞈ meuˇ kaꞈ nehˬ laˇ pa taw, te leh mvuhˇ kaˬ htaꞈ lawˬ yuˬ chehˇ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ to vaꞈ meuˇ k'a nehˬ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ veˆ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh lawˬ chehˇ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ leh kuˬ lawˬ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ meuˇ k'o, veuꞈ nyi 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 hpaˇ piˇ leh, k'awꞈ piˇ htaˇ hk'e leh awˬ ve hpu laˇ-oˬ lawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hui htawˇ, vaꞈ meuˇ k'a la ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ kuˬ lawˬ taˍ loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh lawˬ chehˇ taˍ loˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ to vaꞈ k'a meuˇ meuˇ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve htaꞈ haꞈ yuˬ veˆ laˇ peuˬ. Mvuhˇ kaˬ ve suhˍ ve ehˍ, vaꞈ meuˇ k'a nehˬ la pa taw, te leh mvuhˇ kaˬ htaꞈ lawˬ yuˬ chehˇ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ to vaꞈ meuˇ k'a la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve htaꞈ yuˬ veˆ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh lawˬ chehˇ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ leh kuˬ lawˬ taˍ loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh lawˬ chehˇ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ leh kuˬ lawˬ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ yaˇ maˇ shiˍ leh kuˬ lawˬ taˍ loˬ. Mvuhˇ kaˬ mvuhˇ hawˉ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ yaˇ